bosku. Salam satu hobi. Oke, di kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi tentang manfaat biang cuka untuk kesehatan ayam bangkok, ayam aduan, bisa juga untuk jenis ayam lainnya. Biang cuka ini sebagai obat alternatif, obat alami untuk penyakit ayam ngorok dan berak darah. Memang banyak jenis-jenis obat untuk mengatasi masalah penyakit ayam seperti ngorok dan berak darah yang dijual di toko-toko. Namun tidak semuanya cocok ya. Nah, timbulnya penyakit ngorok pada ayam bangkok disebabkan karena sirkulasi ventilasi yang kurang berfungsi pada kandang. Ini perlu diperhatikan sahabat hobi. Dibarengi dengan sistem litter atau alas kandang yang terlalu lembab atau terlalu basah. Kandang yang terlalu lembab atau terlalu basah dapat memperbanyak kandungan amonia atau bakteri virus penyebab penyakit. Jika amonia sudah mencapai batas tidak wajar sekitar 25 ppm ke atas, ayam yang tinggal di kandang dengan kandungan amonia yang tinggi, ayam akan terganggu saluran pernafasannya. Kemudian saluran pernafasannya akan terinfeksi dan terjadilah penyakit ngorok. Begitu juga dengan berak darah pada ayam, yaitu karena adanya luka pada pencernaan atau pada dinding usus. Nah, solusinya apa untuk penyakit tersebut? Yaitu dengan menggunakan acid atau biang cuka. Cara ini biasa saya pakai untuk pencegahan dan mengobati penyakit pada ayam. Nah, kalian bisa memberikan acid atau biang cuka dengan dosis 0,25 cc per liter air sebagai pengganti air minum. Biang cuka bisa diberikan selama 3 hari berturut-turut. Kenapa kok biang cuka bisa menjadi obat alternatif? Karena cuka berfungsi sebagai obat antiseptik alami yang sangat bagus. Jadi ketika saluran pernafasan dan pencernaan yang sedang terganggu, maka dengan diberikan biang cuka, penyakit akan teratasi dan bisa mengurangi biaya pembelian obat nih sahabat hobi. Nah, untuk pencegahannya atau pencegahan datangnya virus bakteri penyebab penyakit, kalian bisa menggunakan cuka. Caranya, taruh cuka di setiap sudut kandang, namun posisi botol cuka harus terbuka agar zat-zat yang terkandung pada biang cuka dapat menyebar ke seluruh area kandang. Oke sahabat hobi, itu saja informasi tentang manfaat cuka untuk ayam bangkok ataupun jenis ayam-ayam lainnya. Semoga bermanfaat dan salam satu hobi.